Hello, jotonan phung kaham. Bahai tongbai. Tiniwo phai sisri. Belai tong photok no bar sip sip mi tongkha. Tabu khunga hangkai. Posor poila ba mai kitung thai kitung rok kaina nangbola. De mai kitung thai kitung kaina ni bagui. Thangai tongo song. Sini seman ni bari kesambo. Hakor sogui. Khakulu kaina ni bagui. Genorok nai tongdi. Norok bukai bedi mai kitung thai kitung rok. Tabu kaina ra khanga. Kaise. Ola bothai masa nai. Ikosin bari kesam. No seman mui masing kai mani. Baksa gerok thamai kya bera rok uskangon sukruk pai bekha. Nge taklai khai o mosorok kai liya ba mo hokjak liya khakulusin kaisine ro. Mo ko seman no shipping no himbla nama mo shipping kai mani ngai uting tong bekha. Bela ni man ka shipping phal pa mangkha. Nge taklai khai orong ko simi kaisinai. Khakulu. Nge jabra rok khai tong bekha. Nge bising na ta khakor sok nai. Khakor sok nai ta muski rok. Goma hake hakor khuro oro lo muskiri naita ta ha khuri ton grana lengkha ni borbong kha satung mutung kha sari ko khursi nai pasta hakor khur katini belai lengkha tini ta khai bari ni khakulu kainan ba hakor rok sogui sok bai kha ta khai nogo kipili tongo nogo kipil thaka hanga kipil ka hangkai Nago kifili tongo khagulu simi kai sinai ta male berok gorili ahin tongo khagulu hangka musuk rok saya bera rok ya phanungo cha simi tang rekhai ta khan nago thangai goriani mai lam rigrana rondok mairung rok dana nango goria rok hangka hangkai rondok mairung ko tal ngete khamse yoknan bagi rok phran nango ya sungno narok soya bai nai tongdi Ani YouTube channel no. Ke tabuk ang mai lam piri rigna lamsak salailan nangka miao hunggai sapung kulin bagara ya. Ini si salkang bu pasibo gorian jora goria bobo khamsiro kisa yogiri nan bagawa lamsak nan pamnai ka khai te rondok rok bo mai rok. Ge mairok lambai kya mukhanga sukit tungkha borok si phuli manna sinai mukhango sukit tungkha borok phuli tei soijong lakha ang satung rok tungkha hangka mukhango borok phul nau bisi tungjaka hangka hangkai tabu ke thanda hangka ge tini ni baga sukno norok nai tongdi subscribe khaidi tei support khaidi ani YouTube channel no bye bye